Dzień dobry w ten jesienny poranek 12 listopada 2020 roku. Powoli liście opadają z drzew, jesień daje się we znaki, coraz chłodniejsze poranki i wieczory, coraz mniej ciepłych promieni słońca. Dlatego musimy się dziś rozgrzewać Słowem Bożym. Słowem Bożym, które Bóg kieruje do nas z psalmu 79 z 13 wersetu. My zaś lud Twój i owce pastwiska Twojego będziemy sławić Cię na wieki. Będziemy opowiadać chwałę Twoją z pokolenia w pokolenie. Moi drodzy, musicie mi uwierzyć, że ten orzech przepięknie w lecie wyglądał. Był cały zielony, pełny energii. Bardzo miło siedziało się w jego cieniu. Teraz jego liście powoli opadają. Mógłbym tu opowiadać o tym, jak wiele drzew zmienia się tej jesieni i przysposabia do zimowego snu. Wiele też takich historii zapewne słyszeliście w swoim życiu, gdy przyjeżdżaliście czy przychodziliście do swoich dziadków, którzy sięgali gdzieś głęboko w swojej pamięci do wydarzeń, chwil, momentów ze swojego życia, które chcieli nam przekazać, o których chcieli nam opowiedzieć, bo były one dla nich bardzo ważne i chcieli nas o nich również poinformować. I psalmista dziś właśnie zachęca nas do czegoś bardzo podobnego. Zachęca nas do tego, abyśmy opowiadali temu pokoleniu i kolejnym pokoleniom o tym, jak wielki i wspaniały jest Bóg, jak wiele dobrego uczynił w moim życiu, jak wieloma błogosławieństwami mnie okrył, ile wydarzeń, ile spotkań, ile różnych rzeczy, które się działy, to wszystko zawdzięczamy naszemu wspaniałemu Bogu. Mamy o tym opowiadać i mamy za to Boga wysławiać i Go uwielbiać. I do tego zachęca autor listu do Hebrajczyków w 13 rozdziale, w 15 wersecie. Przez Jezusa więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę pochwalną, to jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Od momentu złożenia ofiary z życia Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty do dziś my już nie jesteśmy kapłanami i nie składamy ofiar przebłagalnych na ołtarzach dla naszego Boga. Ale naszą ofiarą ma być owoc naszych warg, który ma być nieustannym chwaleniem, uwielbianiem i wysławianiem naszego Boga. Do tego was, moi drodzy, zachęcam. Dziś w pieśni uwielbienia zaśpiewajcie ją razem z nami. Chcemy Ciebie wielbić, szukać Twojej twarzy, wcześnie o poranku i gdy noc kładzie cień. Tobie chcemy śpiewać, wznieść niebiańską chwałę, dając nasze serca, by się stale zmieniać mógł. Niech się wznosi dziś Twa chwała. Twojej twarzy wcześnie o poranku i gdy noc kładzie cień. Tobie chcemy śpiewać, wznieść niebiańską chwałę, dając
nasze serca będzie stale zmieniać mój.